Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenná maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli yóre. Yar baade yián tokkán Borma zubanor hóbor uçí aiccí. Mui zennán icára diyum yián eriya. Uottú gom zin hoó de headline maze leké de, Mog bagi e party hoó de, accá matamma ítara Arkanor Kyaukpyu hoó de Kepuru elakar maze sairgán zagar maze ze Mog bagi ókkole zaga di, mani gañthi loi accíl de, Mog bagi ókkole Kepuru elakar maze, inore de asé, military ókkole de asé, goli yóre beca beci maronor zoriya ítara tu daizar goi. Mog bagi ókkol daizar goi buli hoiyóre zana giyé en hoi lekké. Gaunjing maze eriya. Yián zehetu leké de Ogostor 18 tarik 2025, aijjar tarik eriya. Arkanor Kepuru cóoror elakar maze de asé beca beci maramari óiye, lorai óiye, Mog bagiye gañthi loi roiyé de zaga hínor maze de asé military ókkole zobordos hamla goronor zoriya Mog bagi ókkole tu dar goi buli zana giyé. En hoi lekké. Yar baade goto, mani goto giyé de ek hafta age lóti Kepuru cóoror 32 nombor gañthir dhake, buijjó né? 32 nombor gañthir dhake ze Mog bagi ókkole zin, accá matamma ókkole zin gañthi di accíl, 32 nombor gañthir dhake, inore de asé Mog bagi ókkole de asé takot estemal goríyore, inore de asé beca beci mara dóra, mare eren hoó de. Buijjó né? To 32 nombor gañthir dhake zin Mog bagi ókkol de asé gañthi loi accíl, inore de asé military ókkole zobordos marer buli zana giyé en hoó de. Yián zehetu leké de Ogostor goto giyé de 16 tarikor din. Ogostor goto giyé de 16 tarikor din Mog bagi e party ókkole zaga loi roiyé de, inore de asé military ókkole wapes de asé kobza gorí felaiyé, en hoiyóre sobutor sáñte dhepon hoó de, mani foto wagaira sobutor sáñte de asé tuli ainné military ókkolor Telegram channel ottu hóbor yián uçí aiccí en hoór. Óte yián abbar hoiba indir buzó fán. Ogostor goto 16 tarikor din ó Mog bagi e party zin zaga loi accíl, tara gañthi loi accíl de inor maze military ókkole goli mariyóre de asé tara gañthi inore kobza gorí felaiyé, en hoiyóre foto só, dhapun só, buijjó né, military Telegram channel ottu hóbor uçí aiccí en hoór. Yar nicottu leké de ehón, ehónor halot. Ehónor halot Mog bagi e party hoó de Tobun party, inore de asé, ine de asé zin kobza gorí rakkíl, Mog bagi Tobun ókkole zin de asé kobza gorí rakkíl, ere hokkán gañthir nam diya. Lekamo Sekan. Lekamo Sekan mani iba uggwá gañthi eriya. Ar uggwá Minte Town Sekan. Iba uggwá gañthi. Ar uggwá Nempe Town Sekan. E gañthi hínor maze de asé military ókkole mani zobordos maramari, mara marer. Híno gañthi nam dóijje de hínor maze de asé military ye abbar wapes loibolla buli yóre Mog bagi ókkolore zobordos marar buli zana giyé en hoór. Yar nicottu leké de, Kyaukpyu hoó de Kepurur de asé edin doriya asé wa, Kepurur doriya asé de, doriya Kepurur hañsa mani bahar lain loi eri Kepurur. Ere de asé military de asé, larar, navy ókkol, jahaz ókkol de asé, e jahaz hínottú yó de asé, beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol de asé, ó Mog bagi ókkolor gañthi maze mare buli zana giyé en hoór. Kepurur fanir elakar maze ere de military ókkole Borma navy ókkol larar jahaz ókkol de asé, yar age onora fúinno, sasa mana ókkol niye. Tóile ettu Borma navy hínottú yó de asé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol military, Mog bagir gañthi maze marer en hoó de. Tóile kula hale hotá óilde mor báiyain, Mog bagi ókkole zin de asé Arkanor maze, zaga ókkol, cóor ókkol kobza goijjíl, Mog bagi de asé dawa gorédde, añára 14 wán town, 17 wán town ottu, 17 wán cóor ottu de asé, 14 wán añára kobza gorí felaiyí en hoiyóre Mog bagi ókkole dhuwá biccíl de wa, yó to hoilam. Kobza gorón, bor hétto dhoóñr hotá no, kella military ókkole larái no goré dekké, onora duniyait dekké, military ókkole larái no goré, duniyait eri di giyé de, military maijjé hotte, military dai óiye de. Dai óiye de, ekkán hotá asé, dai óiye de, bekkún Mogor fuain ókkol. Buijjó né? Zin Borma asé, ítara kessú kessú bon gorí félaiye, Mog bagi dóra diye, ali won goijje, surrender óiye, ar Mog bagi zin accíl, Mog ókkol zin accíl military maze, ítara surrender ói mottor de asé, bonduk bonduk firai di félaiye. Mog bagir etor bútore óiye military maze, ódde military ine. Hotá buijjó né? Añí bekkúne zana de hotá, dekké de hotá. Endilla maze Militari ókkole gáñthi ókkole eri di giyói de. Buijjó né? Ere beci bák Mogor fuain ókkol accíl de. Híinor zoriya gáñthi eri di felaiyé de. Buijjó né? Te hoiyé hoilam, Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí beci deri tái no faribó. Borma militari hókumote sairi di militari Cinar loi hát gorí, dehór, onora Racia zai, Cina zai, ita Min Aung Hlaing de asé, furafuri takotore loi Arkanore de asé, ehón abar wafes kobza goríbolla buli, ei maramari ibá cúru goijjé de, Mog bagi beci din tái no faribó ere. Bana sirif Arkanor no, fura Bormar maze zeduggún hátiyar dóijje de tonzim ókkole de asé, cóor ókkol, zaga ókkol kobza gorí raikké. Iín bekkúnore de asé militari ankorib, mani, wafes loi felaibó buli militari torfóttu elan gorí diyé de asé. Hotá buzón né? Bana sirif eddúr no. Min Aung Hlaing de asé, bútor uddú elan gorí diyé. Militari ókkole iín gorí baade bút goríbo enkor. Te yián faár arekkán aikká no zair. Militari hono gom hoóidde no. Militari ar ba Mog bagire duñraiyóre hono Rohingyare bála goríbo de yián no. Hotá buijjó né? Sai, sai abbar uldha buziba. Rohingyalla ódode age zendilla militarittu Rohingyar uore naforot, ehóno endilla ódode naforot. Yián aijjó Rohingyar hók diba hoi no faijjum. Hotá buzón né? Yián mosala arekkán. Toi ere aham hotá óilde, ei Mog iínore, dhahait Mog iínore fíça diya foredde. Ziín Rohingya idi no fare, ei dhahait Mog iín. Buzón né? Dhahait Mog iínore fíça diya foredde foila cúru. Nize fari, militari hókumot di fari, óizone oinno honikka di fari, ei Mog iínore Arkanottu mariyóre dafa foredde. Ziín Rohingyar baddadar dinna ducmon. Hotá buijjó né? Yián óiye de aham hotá, muhim hotá. Hár ekkán Rohingya ókkol dilor maze rakíba de, Mog iín óiye de Rohingyar baddadar dinna tariki ducmoni diba óiye de Mog. Ziíne Arkanore kobza gorí felaiyé. Rohingyar de militari dormiyanor maze fozat óiyore de asé, maramari óiye, baáttu, buijjó né, baáttu zaiyore de asé, Mog bagi ókkole, ó mouka faiyé, mouka faiyore de asé, Arkanore kobza gorí faijjé de, eto bosór no fare. Mog kominis bout age lóti accíl. Zaráttu tarik zano, itará hoi faro. Buijjó né? Mog kominis iín bout age lóti asé, kiccú gorí no fare. Ehón zettót maze mosala Rohingya tuli ainné, militari loi de asé, Rohingya mosala tuli ainné, militari de asé, kes gorí de asé, duniyar criminal court or maze thaki felaiyé, thaikka gorí felaiyé. Thaikka gorí felaiyé ar ó Mog, uno Mog iín de asé mouka faiyé de. Hétunor maze Mog iín goli de asé India thela loi, India thela loi Mog iín goli, e de asé Arkanore kobza gorí felaiyé de. Iín hono hókumot no, iín hono taiya, iín hono party no. Buzón né? Ei itarare fíça diya foredde. Iín Arkanor Mog, uggwá Arkanor Mog no, dehór onor daiyore Bangladecor maze aiyér de. Bangla hóbor uggwá tuli aiccí, ere uttu di falla bái goiya. Ere Bangladecor fulice ziíne dóijje Mog bagi sairjon no hozon iínottú fusár lor. Itara fusár lor de hóde añára hóde Rangamati né naki Bandorbonor hon farar itara eriya nesi neti yián hoór. Hakikot maze itara hóde Mog bagi. Tóile buzá zadde iín hóde, bekkún hóde Bangladecóttu giyóre Arkanor maze fosad goijjé de Mog iín. En hoiyóre Bangladecóttu ehón ere tahkik cúru goijjé. Añí yar age hoilam Bangladece border ot aitgí felaiyé. Kiyólla, eto bosór no goré de hín Indiyar gulam accíl de tola. Hasina bítara Indiyar gulami goijjé de, Bangladecór Indiyar gulam banai rakkíl de tolla, iín uçí no óiye de yar age hotá buzón né? Yá ehón Bangladec, ehón agor he Bangladec ibá nai. Buijjó né? Bangladec ehón de asé, incáallah, biiznillah, ítara nizor théng uore bót di Bangladece, Bangali maa boin de, Bangladecor hókumote, ítara nizor Bangladecor asé develop goittó saádde, torokki goittó saádde, hotá buzón né? Incáallah gorí faribó. Kiyólla ar zonor gulamittu azad ói giyói, ehón azad Bangladec, hotá buzón né? Tóile ítara border indi tight gorí felaiyé. Ítara hoi faijjé, Mog bagi ókkol ziín Arkanor maze de asé, Rohingyare zulum goijjé hatta aijja foijjonto. Iín bekkún Bangladecor onti, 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 Nepalottú, Indiyattú, onti, onti zaiyóre de asé. Tara Arkanor maze zaiyóre ei Rohingyare zulum goijjé de yián Bangladece hoi faijjé. Buzón né? Toi ehón Bangladece yó de asé ítarare maf no dibó, hotá buzón né? Te ere ekkán sual asé, Bangladecor zibá armir boro asé, ibá óiye de ódode Indiyar mata háte aijja foijjonto. Daktor Yunus sáb ya ita modda óile yó, Daktor Yunus sábor mata hátor maze uba ham no goré. Uba ódode Hasina bir kanun loi ham gorédde. Militari hókumot Bangladecor, hotá buzón né? Militari, militari hás gorí, armi. Te armi aijjó de asé Indiyar giyaliyóre soler. Etolla mamala tok guriyóre, iín tok guriyóre de asé hál no óiye de, hotá buzón né? Aijjó ubai beri ubai Indiyattú te aijjó bilki mare. Aijjó bilki mare, lekin Bangali ókkole fattór duwa fattór loi der ehón. Direct hoódde fúnodde na pablik ókkole, añára India tor gulami tola nái. Añára tor gulam no, añára nize baze, añára ekkán dec ola. Hé, buijjó né? Tore hár hotár, hár hamor juab dim de, en hoódde fúnodde no né? Tóile ehón ei militari zin asé Bangladecor maze, army, ibá óiye de Indiar dalal. Hasina bibir hándani, buijjó né? Ítara eçé hóraf gorédde aijja foijjonto. Noóile bout age Daktor Yunus sáb ya ita modda óiye siloti, bout ham óiye ito Bangladecor maze. Ei militari ine asé, ó Hasina bibir partor maze asé, ham gorat asé, buijjó né? Incállah, biiznillah, yar age yó hoiyí de asé añí, Bangladecor Professor Daktor Yunus sáb uçí aiyóre, Bangladecor asé ehón, macállah, din bor din. Incállah, age zaiyóre Allar modot loi Bangladecore Singapur, Singapur banaite beci deri no zaibo. Daktor Yunus sábe zin gorí aiyér. Bangladecor torokki, Rohingyar torokki. Bangladecor azadi, Rohingyar azadi. Mor báiyain, añí yar age yó hoiyí, hár báiyain dua goríba. Daktor Yunus sábolla Allah íbare hefazot gore fán. Ar de asé Bangladecor Jamaate Islamolla, hé, Bangladecor hár báiyaindolla. Allaye zeno ítarare hókkan buzíbolla, hókkan goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Hás gorí Rohingyar mosolaré yó tarár átor maze incállah Allaye hál gora baibo, en mikká lager, endilla lager. Añí yar agor gilú to hoiyí, hár báiyainde dua goríba mor báiyain. Allaye tarare mozid torokki gorouk Bangladecore, incállah biiznillah. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum.